A friend sent me a WhatsApp message today showing me how people pray in some places, like in Turkey and Indonesia. Ini sudahlah tadarus dengan suara kuat, pakai mic besar-besar, bacaan pun salah. Tu imam. Raweh ngoten niku. 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Malu para sahabat, sholat tarawih dan juga tadarus laju yang ada dekat Indonesia sudah dikritik oleh imam besar dari Timur Tengah. Apa kita gak malu sebagai penganut umat Islam terbanyak dekat Indonesia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat saja. Yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, terima kasih banyak-banyak yang sudah setia menonton di channel ini. Saya doakan semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction beberapa video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan tentang Indonesia sholat tarawih tadarus yang laju gila sampai dikritik oleh syekh yang dari Timur Tengah para sahabat. Ini malulah karena majority dekat media sosial para sahabat bahwasanya Indonesia majority 90% Indonesia itu menganut agama Islam. Tetapi para sahabat, jadi buruk nama baik agama Islam yang ada dekat Indonesia ketika bulan Ramadan, ketika bulan puasa, ketika bulan yang penuh berkah di bulan suci Ramadan ini para sahabat. Yang pertama, pasal tarawih. Pasal tarawih ini tak ada habis-habis para sahabat. Setiap tahun mesti adalah solat laju gila weh. Dan yang kedua para sahabat, ada juga tadarus. Menggunakan tradisi budaya, tadarus pun yang tidak pasti, dan juga menggunakan pengeras toha dekat masjid, menggunakan toa, menggunakan pengeras suara macam itu para sahabat. Ini merupakan banyak komplainan juga daripada warga-warga yang nak rehat tak boleh berehat. Tetapi para sahabat, dekat Malaysia ada menggunakan pengeras suara juga, tetapi hanya mic di dalam masjid saja, volume di dalam masjid saja, tetapi tidak di atas untuk mengumandangkan azan. Itulah bedanya para sahabat. Jadi tidak mengganggu orang di luar sekitar sana para sahabat. Dan para sahabat penasaran seperti apa videonya tentang syekh dari Timur Tengah yang mengkritiki solat tarawih yang super laju dekat Indonesia? Kita simak videonya. Apa-apa benda boleh komen dekat bawah. Tetapi jangan lupa bantu sokong channel ini dengan like, comment, share, dan subscribe-nya. Kita tonton sama-sama. Let's go. Ini tadarus, baca Al-Quran ini. Indonesia itu kan kita harus saling bertoleransi, betul ya. Bapak kan suka, saya mohon maaf jangan tersinggung ya, suka bacain tadarus. Bukan saya nggak suka, saya nggak benci dengan masjid. Saya hormat dengan agama Bapak ya. Tapi jangan dibacain loh. Saya naik ke atas mau jemur baju, baca Quran. Siapa yang bacanya? Dari masjid. Rasulullah mengatakan la tarfa'u ba'dukum li ba'di bi qiraah. Jangan sebagian kalian mengangkat suara dengan baca Quran. Kalau azan dengan mengeraskan suara ada manfaatnya. Tapi kalau kita baca Quran dengan mengeraskan suara, itu nggak ada contohnya. Di sebelah kita mungkin ada orang sakit, ada orang yang terganggu, dan belum tentu orang mau dengarkan Quran kita. Kalau azan kita perkeraskan karena ingin memberikan tahu sudah masuk waktu. Sekarang engkau memperkeraskan bacaan Quranmu, apa faedahnya? Memberitahu kamu sedang baca Quran. Jadi mengangkat suara mengganggu orang lain yang baca Quran itu nggak boleh. Loh, jenengan imam kecepatan baca Al-Fatihah imam sholat tarawih. Wo, cepet napa mboten? Cobi ngapunten. Bacaan Fatihah panjenengan cepet-cepetan kalih kula cepet pundi? Mengke jenengan riyen. Cobi. Coba surat Al-Fatihahnya. Fatihah pas badhe ngimami tarawih ngoten niku. 1 2 3.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tepuk tangan. Kira ngatasi lek lagi aku. Satu nafas. Pripun? Satu nafas. Tetapi laju gide. Satu nafas. Ya. Bela kowe gak iso lho, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek cepet iki ya. Kalah aku sekan. Kok iso? Biasanya surat pendeke jenengan mendet nopo, Mbah? Surat pendeke setelah Fatihah jenengan mendet nopo? Ya mendet kengan iku. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalika kitabul la raiba hudal muttaqin. Bare Allahu Akbar. Nggih. Bare salam. Wis. Penak men. A friend sent me a Syekh Hashim kritik solat message tarawih kebun. today showing me how people pray in some places like in Turkey and Indonesia, and Turki in the Indonesia. imam is reciting the Fatiha and you can only, as an Arab, understand Dallin. That's it. And he is like from 0 to 100 less than 2.1 seconds, even faster than a Tesla. What is this? This prayer is invalid and the prayer of those behind him is invalid because he's just doing this. He's not at all having any tranquility in Salat. Ini dia yang dia kritik. Oh, ini tadarus ya. Ini juga budaya yang ada di Indonesia. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا Kayak Korea tadarusannya. Allah. Wajahna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Teman-teman coba dengar ini. Tadarus dekat. Menurut teman-teman ini Toa suaranya masjid. cukup keras atau tidak? Karena memang Keras. ini masjidnya tepat di depan rumah kami. Sebetulnya kegiatan seperti ini nggak ada masalah, sah-sah saja di bulan Ramadan memperbanyak baca Quran. Tapi tidak dengan cara seperti ini, maraton Quran. Seharusnya ada guru dan ada murid yang diajarkan membaca Quran dengan cara yang baik. Kalau sudah seperti ini dengan penguat suara, ini teman-teman tahu nggak jatuhnya hukumnya apa? Yuk kita cek pendapat ulama tentang hal ini. Apakah dibenarkan membaca Al-Quran selama Ramadan memakai pengeras suara di masjid sampai larut malam ya Ustaz? Haram. Kata Nabi SAW, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min. 3 kali Nabi sebut. Demi Allah tak beriman, demi Allah tak beriman, Wallahi demi Allah la tak beriman. yu'minun. Sampai sahabat bertanya, Manhum ya Rasulullah? Siapakah mereka ya Rasulullah? Alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Seseorang yang jirannya tak merasa aman disebabkan gangguannya. Nak baca Quran tak salah, nak tadarus juga tak salah, itu bagus. Tapi pastikan jangan ketika kita ibadah namun kita mengganggu orang lain. Tambah lagi kita tadarus, ini sudahlah tadarus dengan suara kuat, pakai mic besar-besar, bacaan pun salah. Tu imam pula tu yang buat. Masa jadi imam memang lancar kerana baca izazul dengan wadduha. Masa baca tadarus panjang pendek pun tak betul. Pakai mic, suara kuat pula, belagak pula dengan makomat sautiah, pakai nahawan, tapi panjang pendek tak tahu dan mengganggu orang jiran sebelah. Kadang-kadang
kadang-kadang boleh jadi ada orang sakit, boleh jadi ada orang yang nak berehat, boleh jadi dia nak tidur awal nanti malam tahajud. Kenapa kita nak ganggu? Kalau nak tadarus tak perlu pakai mic, cukup di dalam saja. Begitu caranya. Ustaz niatnya baik, wa kam min muridil lil khairi lam yusibah. Berapa ramai orang menginginkan kebaikan tapi tak betul caranya. Jadi jangan sampai mengganggu jiran dengan baca Quran kita, dengan ibadah kita. Itu sebabnya kalau kajian juga pakai mic dalam. Kalau jadi imam pakai mic dalam. Kalau seandainya nak azan, baru pakai mic luar supaya orang datang. Begitu caranya dalam Islam, supaya orang lain tak terganggu dalam melakukan aktiviti dia sehari-hari. Begitu cantiknya aturan Islam, tapi segelintir orang merasa lebih hebat, merasa nak tunjuk ketaatan ini yang betul dengan cara pakai mic luar. Kecuali nak pakai mic luar seperti Masjidil Haram, tak ada masalah. Jemaahnya penuh di sana, tentu ya pakai mic luar supaya orang dengar. Tapi kalau jemaahnya hanya ada dalam masjid, cukup yang masjid, apatah lagi sekedar tadarus. Solat tarawih Mekah, tidak, solat tarawih in Malaysia, kayak Imam As-Sudais. La ilaha illallah, subhanallah, sejuk hati ini mendengar perasaan bacaan semacam ini. La ilaha illallah, subhanallah, merinding bulu keringat saya merasakan betul. La ilaha. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت Ini sholat tarawih ini. Ini ada orang yang masih sholat isya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tengok merdu. Maliki yaumiddin. Kana qudwa ya nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah. Enak kalau sholat gini bersamaan. Sejuk ya kita mendengar tu. Kau kalau nak semain tarawih, kau jangan semain Surat tarawih laju. Kau pergi sana, dah lah 8, laju pula tu. Weh. Dekat surau tu, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Kalau dekat Indonesia lebih laju daripada itu, Ustaz. Senyum makmum, amin. Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Allahu Akbar. Woi, bagus imam ni, seketul je Mil. Seketul. Ramailah orang pergi dekat surau tu. Yang dia orang tak tahu, tahun ni imam tu dah bertukar tempat kerja. Imam dah tak duduk kat kampung tu. Yang tinggal Imam Sabah, umurnya 75 tahun. Sebelum start, ramailah orang tu lah, dia dah tahu lah ni surau ni laju. Tiba-tiba dengar suara imam, lurus dah dapatkan saf. Betul ke ni? Weh, biar betul lah kok dah ramai ni. Allahu Akbar. Hai macam je weh. Bismillahirrahmanirrahim. Bila imam dah tua. Alhamdulillahirabbil alamin. Ada imam, betul ada. Oh, kat belakang pula senyap. Arrahman tak peranjat orang. Ar-Rahmanir-Rahim. Batuk pula.
Maliki yaumiddin. Makmum kat belakang, ini baru isyak, belum tarawih lagi weh. Sedih betul. Jangan cakap orang lelaki, orang perempuan dekat balik tabir tu. Dekat balik tabir tu, dia dah tahu dah. Dia dengar, siapa imam malam ni? Allahu Akbar. Kalau dia dengar Allahu Akbar, habislah kita. Semayang tarawih laju seperti di negara jiran kita sedangkan dilakukan di pondok pesantren. Jika tidak sah, dekat pondok tersebut juga dikira menyimpang. Dia kata ada tahu berita tentang semayang laju tarawih. Memang betul. Kalau 2-3 tahun lepas tak banyak mana video, sekarang makin banyak. Nampak? Makin banyak. 2-3 hari lepas kita tengok ada 3 tepak diambil. Memang laju sungguh. Kalau tepak pertama kelajuan cahaya. Kelajuan cahaya, kelajuan cahaya kata. Kelajuan malaikat itu dia. Ini orang Indonesia sendiri yang buat, sindir sama-sama dia. Ni Indonesia macam kita juga, ada baik, ada buruk, ada molek, ada tak moleknya. Kita ada segi ada molek, ada tak molek. Indonesia pun begitu, ada segi molek je, ada sisi buruk dia. Sisi molek dia ramai alim ulama di sana. Kalau kita ada lebih kurang 3,500 orang tok guru di Malaysia, lebih kurang. Di Indonesia saja lebih kurang 40,000 orang. Hak jenis boleh buka pondok. Kalau kita ada 300 pondok atau 400 pondok seluruh Malaysia, nak 100 lebih di Kedah, 100 lebih di Kelantan, iaitu 5-6 pondok di negeri lain. Indonesia saja ada 35,000 pesantren. Itu kelebihan, betul tak? Tapi yang salah tetap salah. Hukum yang salah tetap salah. Ini kalau sampai tidak ada tamakninah, tidak sah. Ada 3 kebinasaan yang didapat. Pertama, semayang ini tidak sah. Yang kedua, berdosa. Yang ketiga, tidak mendapat pahala di sisi Allah. Okey? Tak mendapat pahala di sisi Allah. Yang pertama tidak sah. Kerana apa? Kerana seorang laki-laki dia semayang laju, dia pun pergi jumpa Nabi. Dia habis semayang, dia tengok Nabi, dia kata Assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab salam dia. Tapi Nabi tengok dia semayang laju tadi, Nabi kata kum fasalli fa innaka lam tusalli. Bangun semayang semula, semayang kamu tadi tidak dikira. 3 kali dia semayang, 3 kali semayang laju. Nabi kata kum fasalli fa innaka lam tusalli. Kamu tidak sudah solat. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman, video yang sudah kita simak bahwasanya solat laju, solat tarawih yang ada dekat di Indonesia ini sudah mendunia, bahkan dikritik oleh syekh dari Timur Tengah para sahabat. Ini merupakan yang dikritik para sahabat dekat Turki dan juga di Indonesia para sahabat. Memang kalau tahun lepas memang ustadz daripada Malaysia juga mengatakan bahwasanya ada 1, 2, 3 video, dan sekarang banyak beredar video-video yang solat tarawih laju gila weh yang ada dekat di Indonesia. Ini merupakan sebuah untuk teknik ya, untuk menarik masyarakat untuk solat berjemaah, untuk menunaikan solat tarawih di bulan puasa, bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh ampunan para sahabat. Tetapi cara dia yang salah macam itu para sahabat. Memang betul yang dikatakan ustadz daripada Malaysia. Memang Indonesia ini memang memang para alim ulamanya memang banyak. Tetapi kalau memang salah, kita tetap paten salah macam itu. Kita tidak membenarkan macam itu para sahabat. Dan ini solat tarawih juga sudah laju, sudah dikritik sama syekh dari Timur Tengah. Dan baru-baru ini para sahabat, tadarus di masjid, tartilul Al-Quran. Sebenarnya dalam membaca Al-Quran tidak harus menggunakan pengeras suara yang ada di luar masjid seperti pengeras suara azan. Di Indonesia kebanyakan budaya mereka tidak menggunakan pengeras suara yang ada dekat dalam masjid, yang cuma orang yang ada di dalam masjid yang boleh mendengar. Yang mungkin untuk menjadi semangat ketika untuk mengaji Al-Quran boleh juga. Tetapi dekat Indonesia budaya itu para sahabat, ini
menggunakan toa di luar masjid yang untuk azan itu para sahabat. Banyak yang dikomplain, bahkan Ustadz Malaysia juga mengatakan itu kalau sholat sudah laju dan juga tadarusan juga laju sampai hingga malam, hingga petang, ini mengganggu jiran kita, mengganggu kedamaian jiran kita, itu haram hukumnya. Tak ada pahala kan para sahabat, kan tak ada gunanya macam itu para sahabat. Jadi budaya yang buruk, budaya yang tidak patut untuk dicontoh, untuk dikembangkan, itu harus dihentikan, harus dilenyapkan seharusnya para sahabat, bukan dikembangkan. Cobalah banyak bercermin kepada Malaysia ini para sahabat. Budaya yang ada dekat Malaysia ini memang adab dan sopan santun orang Malaysia ketika solat tarawih pun macam solat tarawih dekat Mekah. Tidak, solat tarawih dekat Malaysia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Tetapi tak sesedap yang ada di dalam video itu ya para sahabat. Aku cuma agak-agak lah macam itu. Mungkin suara aku buruk ya macam itu para sahabat. Tetapi dekat Malaysia kita mendengar solat tarawih itu para sahabat, merinding bulu kita ini, bulu keringat kita ini para sahabat, merinding betul. Memang sejuk macam itu, memang kita khusyuk macam itu para sahabat. Kan Indonesia Allah sampai dikritik oleh imam besar Timur Tengah, oleh Syekh para sahabat. Jadi videonya sampai di sini para sahabat, dan teman-teman apabila ada kata benda yang silap, Mas Ra minta maaf sebesar-besarnya, mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.